Sifuna uku-add siphinde simplify i-answer uyibhale as a mixed number. Sine-mixed number ezimbini apha. I-whole number part ne-fraction part. Sifuna uzi-add. Zimbini indlela ongayenza ngayo lento. Ungazithatha zimbini ezinumber zozimbini uzenze improper fractions, uzi-add uphinde uzi-convert zibe i-mixed number. Okanye ungayijonga lento uthi u-17 and 2 nines uyafana no 17 plus 2 over 9. And then u5 and 1/9 uyafana no 5 plus 1 over 9. And then u17 and 2 nines plus 1, 5 and 1/9 uyafana no 17 plus 2 over 9 plus 5 plus 1 over 9. As a statement zombini ziyafana. And siyazi uba xa u-add nje i-numbers ezininzi akukhathaliseki noba uyenze njani. So ke ngoku sizawuziswapha around. So it's 17 plus 5 plus 2 over 9 plus 1 over 9. Yeah. Singayenza ngolento noba kanjani. Kodwa siyazi uba u17 plus 5 ngubani ngoba besike sayenza lonto. U17 plus 5 ngu22. So lena indawo yenza u22. So sino 22 plus goke ibe ngubani u2 over 9 plus 1 over 9. Bane denominator efanayo, so izoba over 9 i-answer yakho. And then in numerator 2 plus 1 izokunika u3. And then sino 22 plus 3 over 9. Ungaphinde uyisimplify le ngoba i-numerator ne-denominator zine-factor engu-3. Divide numerator ngo-3 ufumana 1, divide denominator ngo-3 ufumana 3. So sino 22 plus 1/3 into efanayo no 22 and 1 over 3. Ithi ndiyibhale ngenye ikhala into efanayo no 22 no 1 over 3.